Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya social media r bondú ókkol. Eçé uggwá dariye duriye manúic tir maijjé dekón niya? Mog Bagir channel ottu dekádde. Ibá óilde Camp 5 E block or Bocir Ahmod itar nam. Ite yó e dúka ibát foijjé diya, háraf dúka. E zun Mog Bagir dalal, military dalal, unor dúkat fori, ya military, Mog Bagir átot dóra háiye diya. Nga kaka nga hoódde trang zibá, cantonment zibá, ibá ite dóra háiye diya. Hotá buijjó na? Manúic iín honnún hoi faro na? Ite ARSA ttu munafiki edde beimani gorí neeli giyói de manúic. Duwa uggwá tockil hári dail goi. To óde dek, ói azab gozobor mustahek zun zun azab gozobot foijjé de. Hotá buzí faijjó? Tolla bazi ól, zedún aza hozorot ól asó, zedún manúic ARSA loi ducmoni gorór, tuáñra hár dom, hár thaim halakir fót foribá. Ebbe lekí raikkó tuáñra. Jomaat ibá mokbul jomaat. Ibálla zedúne ducmoni goríba, zar garátte foribá, zar bodnami tar matár uore uçíbo, morile azabor mustahek óiba. Ar moribár cót beci soktor sáte Azraile tuáñrar zan kobos goríbo. Kiyá hoi faro na? Moidanot asé de uggwá hók jomaat ibár birodita gorí, Mog Bagir part loiyó, militaryr part loiyó tolla. Otóba nofsor part loiyó, nofsani hákecator part loiyó tolla. Tuáñra tuáñr duniyaittú beci zilloti óiba, beizzoti óiba, mootor foriyó tuáñra beci, beca beci azabor mustahek óiba. Edún nojuwan, ANDF zibá, Arakan National Defense Force hoiyóre zibá Dhaktor Yunus sáfor group. Ibáye zedún Rohingya nojuwan ya nga kaka ngar bútore golai Mog Bagire dórai dilo. Lab óiye né hoti óiye hoó? Há? Dil Mahammod. Ibá ódde Dhaktor Yunusor manúic. Zama Yunus uggwá asé buli hoór. Iún biyágune mili ó ARSA r hélaf uggwá dol tula foredde tará. Tó tuáñra beggúne zará social media ARSA r hélaf uggwá tuló na, ARSA r hélaf uggwá tuló na, bic moijjé né boin futol. Ei, ARSA r hélaf zun asós, ya zukore zendilla nun dile ze obosta, tuáñrar obosta ín lon né. Munafik beiman ól aijjó ódde gal firibi, na zani. Kiyá? Silmor maijjé gumrah sontrasi tura. Social mediar gal zun asós, un to ekta dobol gumrah. Ya kene ye? Faramfurur bái, endilla kissú no hoiyum. Añárar hoile guccá ói zagói de tolla. Mogor fiça háibolla razi así hoila. Militaryr fiça háibolla razi así hoila. ARSA tonna neto no sai hoila. Iya, loi félai nga kaka nga iba. Iya, tai mane, ere. Mogottu jiziya dita foitto de Arkan state diya, tuáñrattu jiziya dita foribo. Aijjó 75 bosór zalem Buddhist government ore sanda di di táikko, iya Mogor gulamit foijjó. Ken lage? Tabbigiri, jasusgiri, formagiri. Añí hámaká Faramfurur bái, indar hétam no goijjum. Ki ítara cúka hoto, morma hoto. Hotá buijjó? Mole Mosud hoçé so, asé né Faramfur madrasat? Há, táibo. Asé né beçe? Há, táko. Mog tuáñr Mog Bagi fati nga kaka nga loiyi, tui cántir sáte táko na ere. Raibo tuáñre. E Mog Bagi terrorist kafer mune. Raibo tuáñrare. Hotá buijjó? Yá zedún e ze gáñthir bútore, cantonment or bútore faiyum biyagunore búta súri edde do no, búta horot loi zoradde, búta horot. Har meherbani, céc boyosot dhum mari gúmator loiye Dhaktor Yunus sáfor meherbani. Astagfirullah. Zama Yunusor meherbani. Dil Mahammod ziba ere muháyem kemfot kemfot goijjé ibar meherbani. Lab goijjó na hóti goijjó? Millotor iya lab goijjó na hóti goijjó? Tóile ek saidottu Mog Bagir dalali goijjó, ar ek saidottu Rohingya nojuwanor Mog Bagir hotá mote thiañ diba sazai, ore hoçé golai diyó? Cantonment ot golai diyó, militaryr. Ar ek saidottu Mog Bagire zotazoto untu hotá loi loi information diyó. Tóile Mog Bagi yó sail diyan. Tuáñrare dalal hísafe bebohár gorai, ek saidottu tuáñrare kissú fucú gorí di, tuáñra to besa zodo hoi fare. Mog Bagi thiañ bunda dile Rohingyar lidar fidar hoi zun asé, samisor dol. E zib zontun besa zadi Mog Bagi zane. World or bibinno zagattún gúraiyóre tuáñra foijjonto foóñsaiye, bundó lot faiyó, jihad ekkán jozba tojba accíl, buijjó dhoilla, yar dhoilla. Éilla no buzíbolla tuáñrare information dilam. Tó Mog bagi de zinis yián saiyé de, ek saidottú tuáñra nojuwan hótom gorí felok. Hótom goríbo, ek guliye dui cíkar, ar ek saidottú Borma Buddhist government mariyóre fura Arkan tó dohól goijjó, yían aka aka Arkan dohól goríbo. Ham yián gorí diyó tó borabor. Millotor muntu aiyó na, zaça zuta di fiçibó tuáñrare. Zaça zuta di fiçibó. Kiyá ó ARSA hótom gorá foribó de? Yá ARSA hótom goijjó de náki nizor fun nize maijjós de hoó? ARSA hótom goijjó de náki nizor fun nize maijjós de? Ŋa, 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 giya, ki nam zani, tuáñr cantonment ot manúic fathai, Rohingya nojuwan fathai. E, matso na, ARSA-r anpar, anari, jahel, bemoruwot, murtad ól. Mat, ar endilla ANDF or, Arakan National Defense Force. Nam hoto cúndor, haramzadar loziyol. Nam hoto cúndor, haida fol, tokboke lal, bútoro lal, aire galot dile tita de tita. Nam ANDF, Arakan National Defense Force. Nam cúndor. Goijjé de terrorist Mog bagir dalali, goijjé de zalem Buddhist government or dalali. Tuaibó, tuaibó, hoddin fore. Hoddin fore tuaibó tuáñra. Fura dec háwala gorí diyós tar kan. Hoddin fore zati Rohingya tuaibó de tuáñrare. Yá dabi goi hoi fari, passport ready tuáñrattu, zar gotattu. Mozulman nojuwan hótom goijjó ye, untu ARSA side or moidde nojuwan zaito de, unore intik block diba de Mog bagire hábali, buta horol loi zora bali, ar side ottu ŋa ka ka ŋa gati ulo dili. Tura buzi abar Arkanor zominot zai Mog bagir fuare khomotar mosnodot boi faribi? Osombob. Coromottu moron bála, siyarot dahái no faribi, ere zai zati hudo mare dalailla olo to dahá giyen hoibo, ere zai no faribi. Ki goilli deho? Amo céc, salo céc, ek rait ar rait mara dóri ni fua mare. Ó murtad beiman ól, ó Rohingyar activist leader or namor uore murtad beiman ól, ó sontrasi dahait ól, azabor mustahek, ziyata solore nozoraiyere samsulile zendilla hosto fa, Azaraile tar saite boyaboho zan koboz goribo turar. Moutor fore jahannamolla ready rakó.